yeah, Cape Town television is anekasi to the masses. Silapha ekhaya elihle Cape Town. Igama lami Amaza Ntshanga mhlambi abanye bethu bandazela kwisikhululo Umhlobo Wenene FM. Silapha ekhaya elihle namhlanje. Senze izinto zenzeke. Into enhle kakhulu Cape Town television lapha nayo izobonisa abantu balapha Cape Town mhlamba bangakeze kasi into banikasi what it is all about. Into enhle kakhulu ke leyo. Ekhaya kahle grand kuseqonqa eKing Williamstown eEastern Cape. Abantu bayabuza lobana Amaza kwenze kanjani uzibe kanti uyangena eradioweni mfundini. Okokuqala luthando lweradio. Abantu bamane bebuza into bana Amaza ndingakwazi ungena eradio ndathanda ukuthetha nabantu ayiphelelanga apho luthando leradio. Isikolo sibalekile because bakuteach basics the communication bana uthetha kanjani nabantu zintoni ke mhlawumbe do's and don'ts izinto zenzayo nezinto ongafunekanga uzenze xa usemoyeni uthetha eradioweni because yazi into bana sine mandate and all of those things, so it's important into bana uhambe uye esikolweni uyofunda about broadcasting. After high school number nokwenza media studies at Johannesburg. Fortunately sasine campus radio station phayana, so ndafika najona la campus radio station into ethi ikunike nje i-confidence anyana because abantu baske bona bafuna ukuqala kwezi radio stations seziphezulu kakhulu zinkulu and ufumaniseke into bana phayana usenze ufind akakho strong story sakho. It's important ubona uqala kwezi radio stations incinci for i-confidence yakho so that uthi ufika kwezi radio stations inkulu ube at least uzazi into bana you've got that bit of a confidence to talk to the masses and millions and a wider audience. So yeah, that joined a campus radio station Ever City, and then from the number that joined us Stitch, so say Eastern Cape, yeah, radio CKI back then, but I think now by busy True FM, and then from there Umhlobo Wenene.